Merhaba arkadaşlar. Doğa Tatlıpınar Lego'ya hoş geldiniz. Bugün anneannem bana aldığı dün Creator serisi Lego'dan parçalı uçağımı anlatacağım. Sayfası 83 sayfa. Uçağın parçası ise 670 parça. Özelliği önünün dönmesi, buranın açılıp kapanması, bu şeyler ve alt ve şuradaki şeyler. Arkasındaki şey böyle, bunu böyle yapınca dönüyor. Bunlar böyle oluyor. Sayın seyirciler, lütfen kapatmayın. Buraları böyle oluyor. Bunu size anlatmıştım. Kutudaki legolar böyle. Uçak legosunu yapmıştık. Uçağın aynı legosu burada. Helikopter, bot şeyini yapınca onları da videosunu size göstereceğiz. Hoşça kal. Bugünkü temamız Lego'dan bu kadar. Bir dahaki videomuzda da bizi izleyelim. Bu çok önemli bir şey yalnız.